walk in the light which the Lord gives us. Ac o'r Efengyl yn ôl Luc, Penod 9, adnodau 51 i 56, from the Gospel according to Luke, chapter 9, verses 51 to 56. Chapter 9, verses 51 to 56. Pan oedd y dyddiau cyn i gymryd i fyny yn dirwyn i ben, troi sef i wyneb i fynd i Jerusalem. Ac anfonodd allan negesyddion o'i flaen. Cychwynasant a mynd i mewn i bentre yn Samaria i baratoi ar ei gyfer. Ond gwrthododd y bobl i dderbyn am ei fod ar y ffordd i Jerusalem. Pan welodd ei ddisgyblion Iago ac Ioan hyn, meddent, Arglwydd, a fyny di i ni alw tân i lawr o'r nef a'i dinistrio. Ond troi sef a'i cerddi ac eithant i bentre arall. Ac yna o benod 22, adnodau 24 hyd at 38, and then to the chapter 22 of the Gospel according to Luke, verses 24 to 38. Chapter 22, verses 24 to 38. A dispute also arose among them. Cododd cweryl hefyd yn ei plith. Prin ohonynt oedd ei gyfri y mwyaf. Medde ef wrthynt y mae brenhinoedd y cenhedloedd yn arglwyddiaethu arnynt, a'r rhai sydd ag awdurdod drostynt yn cael ei galw yn gymwynaswyr. Ond peidiwch chwi a gwneud felly. Yn hytrach bydded y mwyaf yn eich plith fel yr ieuengaf, a'r arweinydd fel un sy'n gweini. Pwy sydd fwyaf yr un sy'n eistedd wrth y bwrdd neu'r un sy'n gweini? Onid yr un sy'n eistedd, ond yr wyf fi yn eich plith fel un sy'n gweini. Chwi yw'r rhai sydd wedi dal gyda mi trwy gydol fy nhreialon. Ac fel y cyflwynodd fy nhad deyrnas i mi, yr wyf yna yn cyflwyno un i chwi. Cewch fwyta ac yfed wrth fy mwrdd i yn fy nheyrnas i, ac eistedd ar orseddau gan farnu 12 llwyth Israel. Seimon, Seimon, dyma Satan wedi eich hawlio chwi i'ch gogrwn fel yd. Ond yr wyf fi wedi deisif droso ti, na fydd dy ffydd yn pallu. A thithau pan fyddi wedi dychwelyd ataf, cadarnhad y frodyr. Medde ef wrtho arglwydd gyda thi rwy'n barod i fynd i garchar ac i farwolaeth. Rwy'n dweud wrthyt Pedr atebodd ef, ni chan y ceiliog heddiw cyn y byddi wedi gwadu deir gwaith dy fod yn fadnabod i. Dywedodd wrthynt pan anfonais chwi allan heb bwrs na chod na sandalau, a ddiolch yn bryn o ddim. Na ddo atebasant. Medde ynte, ond yn awr os oes gennych bwrs, ewch ag ef gyda chwi, a'ch cod yr un modd. Ac os nad oes gennych gleddyf, gwerthwch eich mantell a phrynu un. Rwy'n dweud wrthych fod yn rhaid cyflawni yno fi yr ysgrythyr sy'n dweud, a chyfrifwyd ef gyda throseddwyr. Oherwydd mae'r hyn a ragddywedwyd amdana fi yn dod i ben. Arglwydd atebasant hwy. Dyma ddau gleddyf. Medde ynte wrthynt. Dyna ddigon. A boed bendith Duw ar y gwrando a'r darllen o'i air sanctaidd yn ei enw ef. Amen. Ac fe unon ni ganu ymhellach
yn 164. 164. Un fendith dyro ni cheisiaf ddim ond hynny. Cael gras i'th garu di tra bwy, cael mwy o ras i'th garu. 164. Gawn ni droi at Dduw mewn gweddi. Let us pray. O Dduw ein tad a thad ein harlwydd Iesu Grist, ni'n diolch i ti am gyfle i blygu Gerdyfron, a chyfle i ymdawelu ac i ymlonyddu ac i ymddistewi. Ymlonyddwch medde'r salmydd, a gwybyddwch mae my fi sydd ddiw. Ni'n plygu Gerdyfron di o Dduw ein tad yn wylaidd ac yn ostynedig, ac yn diolch am gyfle newydd i agosau gerbron gorsedd gras. Ni'n diolch am dy fod ti yn dduw sydd yn ein croesawu, yn dduw sydd yn gwrando ac yn clywed, ac yn dduw sydd yn ein derbyn i bob amser. A does dim gwahaniaeth beth yw'r stori sydd gennym, beth yw'r hanes, wyt ti'n dduw sydd yn ein croesawu ni bob amser a breichiau sydd yn agored lled y pen. Ac am hynny i ni'n diolch. Yn diolch am ein bod ni'n gallu dod Gerdyfron di arglwydd mewn hyder. Yn diolch am nad oes angen i ni ofni. Ni'n diolch am dy fod ti yn dduw sydd yn ein caru ni, yn dduw sydd yn llawn daioni, yn dduw sanctaidd. We give thanks to you, O Lord, for this time here with you this morning, in the company of each other and in your presence.
Be still, said the psalmist, and know that I am the Lord. And we give our heartfelt thanks to you for the opportunity to come before you and to be still, knowing that you are a God who welcomes us with open arms. And it doesn't matter what we have done, what we have said, what we have thought. We know that we can come and be welcomed by you. And we bring everything before you, everything that's in our hearts and in our minds. And we know that you accept us as we are. We know that we are imperfect beings. We come with our strengths, but we come with our weaknesses. We come with the things that we have done well, but we come with the things that we have done badly. We come with the things that have pleased you, but we come too with those things that have disappointed you. And so we come, Lord, as a real mixture. But we come in humble confidence, knowing that you welcome us, each and every one of us, and knowing that you love us. Ac felly, Arglwydd, 'yn ni'n diolch i ti. 'Yn ni'n diolch i ti am y cyfan a roddais di ni ac yr wyt ti'n rhoi i ni yn ffyddlon bob dydd. Diolch i ti am bob dim sydd yn ein cynnal ni, yn gartrefi, yn fwyd ac yn ddŵr. Diolch i ti am y gwasanaethau cyhoeddus. Diolch i ti am y cariad sydd yn ein cynnal, am ein teuluoedd, am ein cyfeillion, am y gymdeithas yma yn yr eglwys hon. 'Yn ni'n diolch i ti. Ond yn bennaf oll, 'yn ni'n diolch i ti am ein harglwydd am gwaredwr Iesu Grist. Am yr hwn a ddaeth i fyw yn ein plith, am yr hwn a ddaeth i fyw trosom ac i farw trosom. 'Yn ni'n diolch am ei gariad anrhithol. A hithe bellach yn hymor y grawys, 'yn ni'n troi ein golygon draw i Jerusalem. Ac 'yn ni'n deisif dy gymorth i gerdded gyda'r Iesu, draw i'r ddinas sanctaidd, ac i gofio am yr hyn a ddigwyddodd yno. Cynorthwya ni felly arglwydd i baratoi ar gyfer gwyl y Pasg. Cynorthwya ni gerdded gyda'r Iesu i gelfio am sul y palmwydd, am y croeso a dderbyniodd. Ond am y modd y newidiodd yr awyrgylch. Pan i ni gofio amdano yn sefydlu'r swper ola yn yr oriwch ystafell. Y weddi yn yr ardd yng Ngethsemane. Y modd y gafodd ei arestio a'r croeshoelio. Tynnu nes at yr Iesu yn ystod y cyfnod yma. We give thanks to you, O Lord, for all that sustains us in our lives. We give thanks for the safety of our homes, for the love that sustains us, for our family and friends, and for the fellowship here in this church. We give thanks to you, O Lord, for our public services, for our communities and for our society. We give thanks for the freedom to worship. But most of all, we give thanks for our Lord and Saviour Jesus Christ, and for his work, his ministry, for his life and death, and for all that he did for us. We give thanks for everything that we know about him, everything that we're able to read about him. But we give thanks for the time that we can spend getting to know him in prayer and meditation, in our services.
And we're aware that we're in the season of Lent, the season when we turn to face Jerusalem, the season when we prepare to follow Jesus to that city and to remember the events of the Holy Week before we celebrate the glory and wonder of the resurrection. So help us, Lord, to follow you closely and to remember the events that led to your death and to your resurrection. Ac yn ein gweddiau ni arglwydd i ni'n dwy'n ger dyfron holl boen a gofid ein byd. A dos na ddim awr yn mynd heibio heb ein bod ni'n meddwl am y sefyllfa yn yr Wcráin. I ni'n gweddio arglwydd am heddwch, i ni'n gweddio dros y trafodaethau, i ni'n gweddio dros arlywydd yr Wcráin, i ni'n gweddio dros arlywydd Rwsia. I ni'n gweddio y bydd y trafodaethau hynny yn dwy'n ffrwydd. Ac y daw diwedd, ar y rhyfel, ar yr ymladd ac ar y brwydro. I ni'n gweddio dros bobl Wcráin. Ni'n gweddio dros y rhai sydd wedi gadael eu cartrefi, y rhai sydd yn gaeth yno. I ni'n gweddio dros dynt. Plana dy hadau arglwydd o obeth ac o dangnefedd ac o gariad. Plana hadau o gymod. A phar i ni weld heddwch yno. There's hardly an hour that goes by, Lord, when we don't think about the situation in Ukraine. And we pray for the President of Ukraine, we pray for the President of Russia. We pray for peace. We pray that discussions will bring forth fruit of peace and harmony. We pray for the people who have left their homes. We pray for those who are trapped. We pray for those who are bereaved. We ask that you plant those seeds of hope and love, peace and reconciliation, so that fighting stops, the killing stops, and the people there might live in peace. Felly cliw ein gweddi arglwydd, maddau i ni ein holl feia. I ni'n cyflwyno i ti arglwydd y gweddiau hynny sydd yn hir yn ein calonnau. Aros gyda ni yn ystod yr wythnos hon, a dyroi ni brofi o'th bendith. Hear our prayer, O Lord. Forgive us our sins. We ask your rich blessing upon us. Stay near to us during this week. This we ask in the name of our Lord and Saviour, Jesus Christ. Amen.
Wel, diolch i chi am y croeso ac am y cyfle i ddod ato chi'n waith yn rhagor i Eglwys Gymraeg Canol Llundain yma yn East Castle Street. A gai ddymuno bendith ar eich gwaith fel eglwys. Dwi bob amser yn poeni pan dwi'n gweld y gweinidog yn cyrraedd, ond i'n disgwyl Rob heno, ond I wasn't expecting the minister here this morning, but it's lovely to have Rob's company. You always feel that you're on probation when the minister turns up. But no. And can I also say how much we enjoyed the programme Dechrau Canu, Dechrau Canol that came from Castle Street here. It was a lovely programme, so congratulations. And that series, of course, is a great blessing to many, many people. So diolch yn fawr iawn. Thank you. A diolch am yr ymynau. Diolch. Gawn ni uno i ganu ein hemyn nesaf yn mynd 320. Iesu, Iesu, rwyt ti'n ddigon.
Rwyt ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r Indiau gyd. Oll yn gyfan, ddaeth i meddiant gyda'n Duw. 320. Dwi am godi testun o'r 9fed bennod o'r Efengyl yn ôl Luke. The text is taken from the 9th chapter according to the Gospel of St. Luke and part of the 51st verse. He set his face to go to Jerusalem. Troi sef I wyneb I fynd I Jerusalem. Troi sef I wyneb I fynd I Jerusalem. I ni'n parhau gael yn tristau yn dini o weld yr hyn sy'n digwydd yn Wcrain dros y mis diwetha. I ni'n gweddio dros y sefyllfa, I ni'n gweddio dros arlywydd Wcrain, I ni'n gweddio dros arlywydd Rwsia hefyd, a thros y bobl. There's barely an hour that goes by when we don't think of Ukraine and its suffering. And we continue to pray for the situation there. It's the third Sunday in Lent, the time of the year when we face Jerusalem. A mae e'n gyfle yn diwe I gerdded gyda'r Iesu a'i ddisgyblion i'r ddinas sanctaidd. Ac I baratoi gofio am yr hyn a ddigwyddodd yno. A mae'n adeg ddwys o'r flwyddyn cyn dathlu gorfoledd y Pasg. Llynedd, yn ystod mis Awst, fe fues I ar encil am wythnos, oedd hi'n encil dawel. Ac o'n i'n gweld un person bob dydd, gwraig o'r enw Rita, byw yn Llundain, ac o'n i'n gweld hi am gyfarwyddyd, ac oedd hi'n rhoi awgrymiadau I fi ar beth I ddarllen parannau o'r ysgrythyr. Last year in August, I went on a silent retreat, and I met on a daily basis with a woman, a sister called Rita, and she would give me some suggestions for passages from Scripture to read. And during one of our conversations,
she spoke about the givens in life, y pethau sy'n wir mewn bywyd. And she referred to an American author, I think, a man by the name of David Rico, who had written a book about 5 particular givens who he thought had greater significance. And these givens, they're familiar to each and every one of us. A dyma'r 5 nath e nodi. Yn gyntaf, medde fe, mae pob dim yn newid ac yn dod i ben. Everything changes and comes to an end. Yn ail, dyw pethau ddim bob amser yn mynd yn unol a'n cynlluniau. Secondly, things don't always go to plan, do they? We know that. We can have the best laid plans. Yn drydydd, dyw bywyd ddim bob amser yn deg. Life is not always fair. Yn bedwerydd, mae dioddefaint yn rhan o fywyd, a hynny yn gorfforol, yn seicolegol, yn emosiynol. Suffering is part of life. Ac yn anola, dyw pobl ddim bob amser yn gariadlon ac yn ffyddlon. And the 5th given, he noted, people are not always loving and faithful all of the time. Ac wrth i ni agosau at yr wythnos fawr a myfyrio ar gyfnod Iesu yn tymor y grawys, ond ni'n teimlo bod y 5 given yma, y 5 gwirionedd yma, yn mynd â ni i galon brofiadau'r Iesu. These 5 givens take us to the heart of Jerusalem. Hynny yw, roedd pob dim ar fi newid yn dod e. Roedd bywyd daearol Iesu yn dod i ben. Oedd pethau wedi mynd yn unol a'i gynllun. Yn sicr, doedd bywyd ddim wedi bod yn deg ar Iesu. Ac fe nath e brofi dioddefaint, yn gorfforol, yn seicolegol, yn emosiynol. Ac yn ola, doedd pobl, doedd I ddisgyblion. Doedd nhw ddim bob amser yn gariadlon ac yn ffyddlon. Beth felly ni'n dweud am Jerusalem? What do we say about Jerusalem? Wel, yn y lle cynta, roedd e'n le o ddryswch. It was a place of bewilderment and confusion. Roedd hi'n sicr yn gyfnod o ddryswch i'r disgyblion, ond a oedd yr Iesu wedi profi dryswch, neu a oedd e wedi rhagweld y cyfan? Fel mae'n dweud yn yr oriwch ystafell, roedd e'n gwybod byddai Judas yn ei fredychu, roedd e'n gwybod byddai Simon Pedr yn ei wadu, roedd e'n gwybod byddai fe'n cael ei gyfri ymhlith y troseddwyr. To what extent was Jesus confused and bewildered by Jerusalem? He knew that he would be betrayed and denied. He had foreseen the cross. Was he also bewildered and confused and failing, betrayed and abandoned by his father? Ac ni'n gweld y dryswch ymhlith y disgyblion yn dyn ni. Pan mae'r Iesu'n rhagfynegu y bydde un o'r disgyblion yn ei fradychu ac un arall yn ei wadu, ac y bydde pob un o'r disgyblion yn cwympo. Ond ni'n cofio Pedr yn dweud, wel, iddynt gwympo, ni wna fi. The disciples were certainly confused and bewildered. How did they feel when Jesus told them that one of them would betray him and another would deny him? A sut oedd y disgyblion yn teimlo pan arestiwyd Iesu? A pwy oedd wedi arwain yr rhai oedd yn gwneud yr arest? Neb llai ond Judas. Judas wedi bod yn un ohonynt am 2 blynedd. Roedd e'n gyfaill, roedd e'n gyd ddisgybl. Roedd nhw'n adnabod I gilydd yn dda.
How did the disciples feel when they saw that Judas was leading those authorities to arrest Jesus? Bewildered and confused. Well, here was one of life's givens. People aren't always loving and faithful. A mae pethau'n mynd ar chwal, mae'r Iesu'n cael ei arestio. Ac yn ôl Efengyl Ioan, mae Simon Pedr yn tynnu i gleddyf ac yn taro clust gwas yr archoffeiriad. Malchws. A mae'r Iesu'n dweud wrth Pedr hod y gleddyf yn ôl yn y wain. A doedd y weithred fyrbwyll ddim wrth fodd Iesu, oherwydd iddo ef yr oedd trais yn magu trais. A pe bai hwnnw wedi bod yn llwybr posib, bydde'r Iesu hun fod wedi gallu galw ar fyrdd o angylion i ymladd o'i blaid. Simon Peter in John's Gospel takes out a sword and cuts off the ear of the priest's servant. Jesus tells him to put the sword away. Jesus had another path to walk, the way of suffering. But this was more than the disciples could cope with. Bu'r dewis hwn o lwybr yn fwy nag y medrai'r disgyblion dygymod ag ef. Ac yna mae'r disgyblion ar eu pennau hunain, maen nhw ar chwal. Does na ddim cyfeiriad am yr hyn sy'n digwydd iddyn nhw, ond i bai ni'n cael y cyfeiriadau am Pedr ac o bosib Iowan. But what followed after Jesus' arrest were hours of confusion and bewilderment. They feared the worst and lived through the worst. And this past month has been a time of confusion and bewilderment for our world. It has been unbelievable how Putin has behaved towards Ukraine, and we are saddened and distraught. I was listening to an interview with the author Howard Jacobson a few weeks ago on the programme Front Row, and I think Howard Jacobson was born in this country, and possibly his parents, but they come from Eastern Europe, his father from families from Ukraine. And Howard Jacobson said, you know, this is the most horrible time I've ever lived in. I've never felt that each day I wake up, I'm going to have to fight back the tears, not just because of the violence, but because everything that we thought we'd achieved as a civilized world has come to nothing in the end. It's what it always was. In the end, we're never strong enough to protect ourselves. And there's always somebody there with infinite power who's beyond reason and heartless. It was a despairing voice. A beth i ni'n neud mewn cyfnod o ddryswch? Wel, i ni'n dal yn gafel yn dini ar y pethau sydd yn dda, y pethau sydd yn anrhydeddus. I ni'n cyflwyno'r cyfan mewn gweddi, i ni'n cyfrannu yn ariannol i achosion dyngarol, i ni'n agor ein drysau os oes modd, i ni'n gweddio y bydd y trafodaethau yn dwy'n ffrwyth, ac yn gallu arwain pobl allan o'r gwrthdaro ac o ddryswch rhyfel. How do we respond in a time like this? We hold on to what is good and honourable. We bring everything before the Lord in prayer. We contribute financially. We pray, and we pray. We pray that all diplomatic efforts will bear fruit, so that people might be led out of this time of confusion and bewilderment and horror. Yn ail, roedd Jerusalem yn le o ddioddefaint. Oedd yna ddryswch, ond oedd yna ddioddefaint. Ac fe brofodd yr arglwydd Iesu y dioddefaint hwnnw yn ei gyfanrwydd. A mae hanes yr oriwch ystafell, yr ardd yng Ngethsemane, o flaen Herod, o flaen Pilate, Iesu yn cael ei ffrangellu, yn cael ei gorfodi i gario'r groes trwy'r strydoedd a chael ei hoelio yno
yn ddarlun cyfan o ddioddefaint. Jerusalem is a place of suffering. Jesus transferred to one authority from the other, the soldiers mocking him cruelly before suffering the most cruel of deaths. A mae'r Iesu dioddefus hwn yn chwalu'n deilchion ein syniadau am yr hyn yw gwir o goniant dyn. A mae'r Iesu'n dangos i ni fod a wnelo gwir ddyndod a thosturi, gwyleiddra, cariad, gwasanaeth i eraill a pherthynas agos a Duw. And Jesus' death shows us what true humanity is. Mercy, humility, love and service to others. Ac roedd e'n gyfnod o ddioddefaint i'w deulu ac i'w ddisgyblion. Beth bynnag i ni'n meddwl am Judas, roedd Judas hefyd wedi diodde o ganlyniad i'r hyn a gyflawnodd, bu'n edifar ganddo, pechais trwy fradychu dyn dieuog. Roedd Pedr wedi diodde. Cofiodd Pedr y geiriau a lefarodd Iesu cyn i'r ceiliog ganu fe'n gwedi i deir gwaith, aeth allan ac wylo'n chwerw. And those who watched Jesus die on the cross, they too suffered. The women who had provided hospitality and who had been so supportive. Those who had followed Jesus from Galilee. Tybed oedd y ddwy chwaer yno, Mair a Martha. Tybed oedd rhai o'r bobl oedd Iesu wedi achau yno, Bartimeus a Lazarus, y dyn gorffwyll oedd wedi bod yn byw ymhlith y beddau. Ac nad oes yna ddisgrifiad o'r hyn a ddigwyddodd i weddill y disgyblion, roedd e'n twyllo hefyd wedi diodde. And it's a time of great suffering for Ukraine, and the situation is heartbreaking. People have no option but to take up arms to defend themselves. So many who have fled. Ac yn ni'n diolch am y gwledydd hynny sydd yn croesawu y ffoaduriaid. Ac wrth gwrs, ni'n gwybod bod na wrthdaro yn digwydd mewn mannau eraill o'r byd, yn Syria, yn Yemen, yn rhannau o'r Affrig. Suffering is a part of everybody's life, but that doesn't mean to say that we inflict suffering on others. We can't force anyone to act in love, but as we witness what is happening in Ukraine, it is so important that we live according to those gospel values. The author Nicholas King says in his book, The Helplessness of God, he says, in the exercise of authority, human beings, with the exception of Jesus, always get it wrong unless they are prepared to lead by listening or exercise authority as an act of loving service. For the only absolute authority is God. God is voluntarily dependent on our responses, helpless until we make our decision, and will not force us to choose our own good. God's love is never tyrannical, always utterly respectful of human freedom. Ac o neu pe bai Putin yn gwrando ar Dduw ac yn parchu rhyddid i gymdogion yn yr Ukraine. Ond yna'n ola, gyda'r dryswch, gyda'r dioddefaint, mae yna ddyfodol. In Jerusalem, along with the confusion, with the bewilderment, with the suffering, there is also a future. Ar y pryd pan groeshoeliwyd Iesu, mae'n siŵr roedd y teulu, y disgyblion, y cyfeillion yn meddwl bod y cyfan ar ben. Roedd Iesu wedi marw. Mae'n siŵr oedd y dydd Gwener a'r diwyrnod canlynol y diwyrnodau mwyaf trist. Diwedd y stori, diwedd y daith. Dim gobeith, popeth yn dywyll. Yn anobeithiol, roedd yr antur fawr gyda'r Iesu wedi dod i ben. Whilst Jesus' family, friends and disciples
had undoubtedly believed that everything was all over on that Good Friday. They were in for a surprise. Jesus had died on the cross, but there was a future in the resurrection. Ni allodd anged di ddal Iesu'n gaeth, ddim hwy na'r trydydd dydd yn rhydd y daeth. Ac ar sail I addewid, credwn fod Iesu Grist yn rhydd heddi yn hanrhydeddu a'i bresenoldeb sanctaidd ac i'n bendithio am meddyginiaeth I gariad. Our world is a hard world, but Jesus didn't leave us in our shame and hopelessness. But through his sacrifice on the cross, he extends to his followers a blessing of peace. Ac syndod I bawb atgyfodwyd Iesu, cyfrwng buddigoliaeth oedd y groes, ac fe ddaeth y disgyblion a phob un arall I weld fod yna ddyfodol. Ac wrth I ni weld yr hyn sy'n digwydd yn Ukraine, dyna yw ein gobeith. Bydd reality yr atgyfodiad yn wirionedd i'r bobl yno. We pray that for the people of Ukraine, the reality of the resurrection will be a reality for them. I ni gyd wedi gweld yn dyn ni gymaint o bethau ar y cyfryngau cymdeithasol ym Ukraine. A reit ar ddechrau'r rhyfel, roedd yna lun hyfryd o fabi bych oedd wedi cael ei geni mewn gorsaf tanddaearol. A'r llun ohoni o'ch chi'n gweld hi'n dal bys I mam, merch fach o'r enw Mia. And then you might have seen the film of the Ukrainian woman confronting the Russian soldier with sunflower seeds, the sunflower being the national flower of Ukraine. And she was so angry with him. Take these seeds, she said, and put them in your pockets, so at least sunflowers will grow when you all lie down here. It was quite a symbolic act. And of course what she meant was when you die, when you lie down. But she was honouring her country. She was saying that planting seeds is the way forward. And in those seeds were the potential of life and new growth. And the news editor who appeared on the Russian state TV with a plaque, "No to war." And we say no to war, but yes to life. A dyna mae'r Efengyl yn cynnig I ni, potensial bywyd a thyddiant newydd yn grym yr arglwydd Iesu. Hadau gobeith, hadau o dyfiant yn ei gariad ac yn ei gymod. A dyma sydd angen arnom bob yr un ohonom yn cynnwys yr arlywydd Putin. So as we turn to Jerusalem, as we turn to face Jerusalem, we remember the bewilderment and confusion. We remember the suffering. Ydryswch y dioddefaint. Ond ni'n cofio hefyd bod yn Jerusalem ddyfodol. But we also remember that Jerusalem tells of a future. Troi sef I wyneb I fynd I Jerusalem. He set his face to go to Jerusalem. Yn ei enw ef, Amen. Ac fe unwn I ganu ein hemyn olaf, emyn 396. 396. Sicrwydd bendigaid, Iesu yn rhan. Hyn ydyw ernest nef yn y man. Air iachawdwriaeth pryniant a wnaed. Ganed o'r ysbryd, golchwyd a'i waed. Dyma fy stori, dyma fy nghân. Canmol fy ngheidwad, hawddgar a glân. 396. Amen.
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.